Sile hmaisa ti vekin caan ṭha sunglawi in petu kan biakmi kan Pathian hmin sunglawi sinseh. Amen. Tuisun hi lungawi um zet ih ti vekin online sermon thei dingin Pathian in lam in hruai caan ṭha in pek ih, tuisun ih Pathian thu ruahkhawm ding ka hrilmi cu Korin kuat khat bung 9 cang 24 in 25 tiang kha a si ding, ka run siar ding. Korin kuat khat bung 9 cang 24 in 25 tiang. Tlanzuamnak ah mi tampi an tel ṭheu nain pakhat lawngin tlanzuam man a ngah ti cu nan thei ṭhehmi a si. Curuangah zuam man ngah suak dingin tlan uh. Lehzuamnak ih a teltu hmuahhmuah in an zir lai ahcun daan fek zet an thlun ih an taksa an soizoi. Cuti an zuam rero cu a vuai theimi pangpar kual lukhuh men ngah duh ah a si. Sikhalsehla kannih cu a vuai thei lomi pangpar lukhum ngah duh ah daan fek tein kan thlun ih kan soizoi aw ve. Kan siarmi parah Pathian in malza in sawm seh. Amen. Thlacamnak run nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tuisun ah na zaangfahnak kan co ih hi online sermon thei dingin tla lam in hruai. A ngaitu kan thinlung sungah kan nunnak ah Thlarau Thianghlim rong cangvai in thazaang thar kan ngah leh salnak dingah lam in hruai aw. Kan caan na kut sungah lo hlan in kan Bawipa Jesuh hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Tuisun ih thutlangpi run tar ka duhmi ziang si ti sile, tlanzuam awknak timi run tar ka duh. Tlanzuam awknak timi thupi hmangin thazaang kan rak la ding ih, hi tlanzuam awknak timi hi phun hnih in a um ih, cumi cu pakhatnak ah taksa lam tlanzuam awknak a si ih, pahnihnak ahcun thlarau lam tlanzuam awknak tiah phun hnih a um ih, tuisun ah thlarau lam tlanzuam awknak thu le hla kan ruat khawm tlang ding ih, cumi ah taksa lam tlanzuam awknak hi a sang bik kan timi Olympic tlanzuam awknak hi a rak si ih, cuih tlanzuam awknak ah mi pakhat a tlan ih, cuih a panraing, a goal a thlen zikte ah a ke nain a tluk tikah a tlan thei nawn lo. Asinain cumi ke na cing tein a tho ih a tlan ṭenṭo a si. Ziang si cuih a taksa lam ih tlanzuam awknak pa ih a tumtahmi ti sile, a hmai ih ummi laksawng ngah dingin a tumtah a si. Cuvekin zumtu unau kan nunnak ah thlarau lam kan tlanzuam awknak khalah kan tumtah ding bik cu laksawng kha a si. Hi thlarau lam tlanzuam awknak kan timi hi pastor pawl lawng tlanzuam awknak ih tel an si lo, event pawl lawng khal tel an si lo, zirhtu sang ṭha ṭha le degree nei nei pawl lawng hi tlanzuam awknak ih tel an si lo ih, thlarau lam tlanzuam awknak ih a telmi pawl cu zumtu kan zatein hi thlarau lam tlanzuam awknak kan tel a si ti hi kan theih dingah a poimawh nasa. Curuangah cuih kan tlanzuam awknak ih kan tumtahmi, kan hmuitin ding bik cu laksawng, kan hmai a ummi laksawng ngah ding kha kan tumtah ding bik a si. Cumi laksawng cu Pathian leitlun ah si loin van lamah in retsak sawn a si ti hi kan theih dingah a poimawh. Curuangah zumtu pawl kan laksawng cu leitlun ah si loin van lamah Bawipa in in retsak a si ti hi run sim bet ka duh. Cuih leitlun tlanzuam awknak ih a teltu pa in a kiangkap kha a buaipi lo. Mipi au aw khal a buaipi men lo. "E, na cak lo tuk aw," asilole, "Tlan na cak lo, na thiam lo tuk," ti vek au aw menmen a buaipi maimai lo a si. A kiang ih tlantu a rualpi khal kha a buaipi lo. Ziang si a buaipi ti sile a hmailam zoh in, cuih a hmai ih ummi laksawng kha zoh in, cumi ngah ding rori in a tlansuak a si. Cuvekin zumtu unau kan nunnak ah hi thlarau lam tlanzuam awknak kan tlannak ah hin kiangkap buaipi hlah uh sih. Kiangkap buaipi hlah uh sih. Kan hmailam ih laksawng a ummi buaipi in tlan uh sih timi run sawm aw ka duh. D.L. Moody in a rak ti ti sile, Khristian 100 ah pakhat lawng in Baibal a siar a ti. A dang cu mi nun zoh in caan an hmang a si a ti. Mi nun an buaipi, mi tuah le rak tuah ve, mi khawm le khawm ve, asilole mi peknak ih an ṭan le rak ṭang ve ciamco. Mi nun zoh hlir in caan an hmang a si a ti. Curuangah tlan zuam awknak kan tlannak ah mi nun buaipi ding kan si lo. Cumi pa cutin a um ti vek maw? Cumi tla cutin a um ti vekin maw? Mi nun buaipi ding kan si lo ih, mahte study hmailam ah tlan vivotu kan si ding hi a poimawh nasa a si ti hi run sawm aw ka duh nasa. Curuang unau kan tlan zuam awknak ah mi nun zoh hlah uh sih, mi nun buaipi hlah uh sih, mi an khawm lo lai caan khalah khawmtu, mi thla an cam lo lai caan khalah camtu kan si ding hi kan tlan zuam awknak ah napi in ke kar uh sih ti run sawm aw ka duh nasa. Cuih laksawng Pathian in retsakmi, cuih laksawng kan ngah theinak dingah ziang si a ṭul timi kan run zoh ding ih, cuih Bawipa in kan hmailam ih laksawng in retsakmi kan ngah theinak dingah a pakhatnak ah cun tlanzuamnak ih in dawnkhamtu thil hmuahhmuah kan hlon ta a ṭul. Hi cang 25nak ah a run simmi cu lehzuamnak ih a teltu hmuahhmuah in an zir lai ahcun daan fek zet an thlun ih an taksa an soizoi a ti. Curuangah daan fek zet in an thlun, an tlan theinak dingah cuih daan a si lomi an taksa cak lo ko ih a tuah termi thil hmuahhmuah cu an hlon ṭheh a ṭul a si. Cuah tlanzuamnak ih leitlun a kasa pawl, tlanzuamnak a teltu pawl in an taksa cak lo ko ih a tuahtu thil hmuahhmuah kha an hlon ta a ṭul a si. Culo asile rei an tlan thei lo ding. Cumi ah taksa cak lo ko ih in tuahtu thil ah a tel vemi cu rittheihsi hi a si. Cumi rittheihsi kan ti tikah a huap kau zet ih zu le sa tla a tel ko ding, kuak si maw, kan hmuam ṭheumi khaini si maw, asilole phone khal tu lai, phone khal hi rittheih thotho ih cumi pawl hmuahhmuah in dawnkhamtu thil hmuahhmuah kha kan hlon ta a ṭul. Cuih kan hlon lo ih kan tlan asile rei kan tlan thei lo ding ih rualpi kan man dah lo ding a si. Curuangah leitlun tlanzuam awknak khalah training an lak a ṭul, training nasa takin an lak ih cu ṭheh hnu lawngah an tlan an lek ṭheu. Cuvekin unau kan thlarau lam kan tlanzuam awknak khalah cuvang pawl hmuahhmuah, rittheihsi pawl hmuahhmuah cu kan tanta a ṭul. Cuih kan tanta lo asile rei kan awh lo ding ih rei lo te ah kan bang mei ding a si. Bawipa in timlamsakmi laksawng tla kan ngah lo pang ti a phan um. Curuangah cu pawl hmuahhmuah cu hlon ta uh seh. Ziang ruangah ti sile, hi kan taksa hi Pathian ih ka ṭhempal a timi a si. Hi biakinnpi kan sakmi Pathian Baibal in ṭhempal tiah a timi a si lo ih, hi ka biakinn ka ṭhempal a timi cu kan taksa ruangpi a si ruangah Korin kuat khat bung 3, cang 16 cang 17nak lamah, nannih cu Pathian ih ṭhempal nan si kha nan thei lo maw si? Nan sungih a thlarau um kha nan thei lo maw si? Tiah in rak ti. Pathian ṭhempal cu a thianghlim a si, a borhhlawhtertu cu ka siatsuah ding, tiah Baibal in in rak sim kha. Cuih kan taksa Pathian ṭhempal a simi kan rittheihsi pawl in kan borhbahter, kan thianghlim loter asile rei kan tlan thei lo ding. Ziang ruangah kan sungah Thlarau Thianghlim a um. Thlarau Thianghlim cu a thianghlim, a thiangfai ruangah thianghlim lo thawn um tlang a theih lo. Kan pianthar pekte ahcun kan lungawi zet ko, kan phur zet, biakinn rat ding tla kan nuam aw zet. Asinain a rei, a rei vivo tikah kan nun a cau vivo, a cau vivo. Ziang ruangah ti sile, hi rittheihsi pawl kan ken ṭheu ruangah a si. Cuih kan hman vivo tikah kan sung um Thlarau Thianghlim cu a rak riahsia rero, a rak riahsia rero ih neta cun kan nun a hul vivo, a ro vivo a si kha. Curuangah Baibal in Thlarau Thianghlim riahsiatter hlah uh in ti a si kha. Cuih kan riahsiatter a tam paoh le kan cak lo deuh deuh ding kan tlannak ah. Curuangah Thlarau Thianghlim ti lungawi a ṭul, kan taksa, kan temple, Pathian biakinn a simi a cak lotertu thil hmuahhmuah, a baltertu thil hmuahhmuah kha a zaten kan hlon ṭheh a ṭul a si ti hi kan theih dingah a poimawh nasa. Curuangah unau, na taksa, na thlarau lam ih na tlannak ih a lo dawnkhamtu thil hmuahhmuah hlon thlang uh si ti kha run sawm aw ka duh nasa. Cumi kan thlarau lam kan tlan zuam awknak ah hin harsatnak tampi kan tong ko ding. Cuih Joseph khal sisehla, Joseph a tlan zuam awknak ah Siamtirnak bung 37nak lam kan siar asile, Joseph ih mang a simi cu hnaṭuan ropi ṭuan ding le siangpahrang inn ih um dingin a unau pawl ih biak ding kha a mang ah a rak man. Asinain a taktak a nunram ah a thlengmi cu khur sungah a thlengter riai. A unau pawl lakah hmuhsuam a tong. Culawng si lo, zuar a tong hrih lai. Cumi ah Egypt ram ah zuar a tong ih, cutawk khalah Potifar nupi in thlemnak a tong. Culawng tawk lo, thawngthlak tiang a va tong hrih a si. Cumi Joseph a tlan zuam awknak ah cuih pawl thil hmuahhmuah harsatnak a nun ah beidonnak a tong ko nain, beidong loin a tlan ṭenṭo ih a netnak ah a tumtahmi cu a thleng ngaingai si kha. Curuangah hi thlarau lam tlan kan tlannak ah hin harsatnak a um lo ding ti a si lo. Harsatnak tampi a um ko ding nain cumi ihsin beidong lo ih hmailam ah tlan vivo uh si. Kan tumtahmi laksawng kha zoh in tlan vivo uh si ti kha run sawm aw ka duh. Cumi ah Abraham nunnak tein kan rak zoh hrih ding ih, cuih Abraham a tlan zuam awknak khalah Siamtirnak bung 22nak lamah Pathian Abraham hnenah, "Ka lo pekmi na fapa i pe sal aw," a ti. Tar hnu lam ih fa neih ti cu a ui zet ko ding, fa tampi nei khal a si lo. Fapa pakhatte a neih sunte kha, "Bawipa in i run pe aw," tiah a ti. Cutikah Abraham le a fapa cu an feh ih, "Moriah ram ah feh awla cunah tlang ka lo simmi ah raithawinak i ra pe aw," tiah Pathian a ti. Cuihsin Abraham le a fapa cu an pawk ih, cuih an feh lai ah a fapa Isak in, "Ka pa, thing le hi meiṭek pawl tla kan keng nain khuiah saw raithawi ding a um?" tiah a sut ih, asinain Abraham in, "Ka fapa, Bawipa in a tumcop mai ding," tiah a ti ih, cuticun tlang ah an hung so ih, Bawipa ih simnak an thlen tikah Abraham in a fapa cu a ṭawn ih, cuih biakṭheng ah ret in Bawipa hnenah hlan a van tum tikah vanlam ihsin aw a thei ih, "Kha Abraham, na fapa that hlah," tiah a ti. Kiangkap a van hoi tikah rul lakah hri a rak ngerhmi tuucang a hmu ih, cumi a fapa aiawh ah cuih Abraham cun a that ih, cutin thluasuah a hmu, thluasuah a dong ti kan hmuh theimi a si. Hi Abraham ih tlan zuam awknak ah hin Pathian in khai Isak aiawh hrangih tuucang a rak retmi kha a sim cia lamlam lo. Cuih tuucang thluasuah kha nelrawn ah a ret lo, tlang hram khalah a ret cuang lo ih, tlang a lai khalah a ret cuang lo ih, tlang zim ah Bawipa in a ret a si kha. Cuih tlang zim tiang Abraham a van tlan suak tikah cun Bawipa thluasuah a co a si. Curuangah unau, kan nunnak ah thluasuah kan timi Bawipa in niamte ah a ret lo, sangpi ah in retsak ih cumi ngah thei dingin, cumi Bawipa thluasuah dong dingin na tak ih kan tlan a ṭul, thla kan cam a ṭul, zingten kan thawh a ṭul, kan pumpek a ṭul a si. Cuah thluasuah kan timi, leitlun thluasuah kan timi khal, thlarau lam thluasuah kan timi khal Bawipa in niamte ah a ret lo, sangpi ah a rak ret ṭheu a si. Cumi tlang zim tiang tlan thei dingin unau timlam uh sih. A hrek tiang kan tlan asile kan thluasuah kan ngah cuang lo ding ih, tlang zim tiang tlan thei dingin kan nunnak timlam uh sih ti hi Abraham nunnak ihsin run sawm aw ka duh. Cu a pahnihnak ah cuih Pathian in timlam sakmi laksawng kan ngah theinak dingah pahnihnak ah cun kan teimak a ṭul a si. Teimak kan suah a ṭul. Hi leitlun dan khalah mi teima pawl hin hlawhtlinnak an hmu cuang, hlawhtlinnak an hmu ngeingei a si. Cumi ah tahṭhimnak ka run sim ding ih mi pahnih rualvah hnihte an um ih, cuih rualvah hnihte cu hna an ṭuan, thil kho an tah. Cumi ah a rualpa pakhat cu thil thiam thei zet a si ih, a rualpa pakhat sawntu cu thil thiam thei lo tuk. Cutin rualvah pahnihte an um ih, cutin a rualpa pakhat cu thil a thiam thei tikah, "Ka rual hinah hnaṭuan cu a hlawk lo aw," tiah a dangah a feh. Kan a feh vivo, a feh vivo. Asinain a rualpa pakhat cu thil a thiam thei lo zet nain mi teima zet a rak si. Cutikah cutin a rualpa pakhat cu a tlawng vivo, a tlawng vivo, a hlawk lo aw, tiah a tlawng vivo ih, cutin neta kum reipi hmuh aw loin an rualvah cun an um ih, cutikah a rualpa thil thiam thei zet cu company pakhat tum zet a hmu. "E, hinah hnaṭuan ka va siauh ding," a ti ih, cutin hnaṭuan siauh dingin a pok. Cutikah hnaṭuan a va siauh ih, cuih kha asile kan boss pa thawn nan ton awk ṭul a si, tiah an ti. Cutin an toter ih, "Kan boss pa kan va ko ta ding," an ti ih, an boss pa cu an va ko ih, a ra thlen tikah cun a mangbang zet ih, cuih a rualpa pakhat hnaṭuan siauhtu pa cu a mangbang tuk lawmmam. Ziangahtile cuih an boss pa cu khi a hlan ih hna a rak ṭuanpitmi a rualpa thil thiam thei lo em em kha a rak si. Cutikah an von tong awk cu a mangbang tuk ih, "E, kha ka rual, nang hmuah ziang ruangah saw ti lawmmam ih na len company tumpi na neih? Hna kan rak ṭuan tlang lai ah hmuah thil thiam thei lo zet na si nain," tiah a ti. Cuih a rualpa cun ziangtin a ti ti sile, "E, kha a si. Nang cu thil thiam thei zet na si ko nain teimaknak na nei lo a si," a ti. "Kei cu ka thiam thei lo nain ka teima, ka ṭuan a si," tiah a ti. Curuangah hlawhtlinnak kan timi hi thiamnak parah a ṭhum aw bik cuang lo, degree par khalah a ṭhum aw bik cuang lo. Hlawhtlinnak kan timi teimaknak parah a rak ṭhum aw sawnmi a rak si. Ziangvek mifim thiam kan si khal asile, kan hnaṭuannak parah kan teimak lo cun hlawhtlinnak kan hmu har viau ding. Curuangah kan hnaṭuannak ah hin hlawhtlinnak kan hmuh duh asile teimak suah a rak ṭul. Curuangah unau, leitlun dan khalah teimak suah a ṭul vekin hi thlarau lam kan tlan zuam awknak khalah teimak suah ṭenṭo a ṭul a si. Thlarau lam ih kan len theinak dingah, thlarau lam ih mi nun kan cawm theinak ding khalah teimak suah a rak ṭul ṭheu. Pathian hnaṭuannak khalah hin Pathian in mi teima pawl hi a hmang deuh cingcing a si. A hnaṭuannak khalah milaw mi teima pawl Bawipa in a hmang cingcing. Curuangah teimak kan suah ding, thlarau lam kan tlan zuam awknak ah teimak kan suah ding hi a thupi tuk lawmmam. Baibal sung khalah kan uar zetmi Paul kan timi pa khal hi mi teima, milaw a si. Tirhthlah bung 20 cang 34nak lam kan zoh asile, Thuthang ṭha sim phah in a kut rori in hna a ṭuan a si kha Paul khal. A pum cawm awknak ding hrangah a kut rori in hna ka ṭuan a ti. Cu vekin mi teima zet a si. Milaw a si. John Rockefeller Jr. cun ziangtin a rak sim ti sile, ṭuanbangnak tel lo ih hlawhtlinnak hin zo hnen hmanah thu a sim lo a ti. Ṭuanbangnak tel lo hlawhtlinnak hin zo hnen hmanah thu a sim lo. Kan von sim asile, ṭuanbangnak tel riai lo, cozah duh lomi si le vai bing si maw? Kan von ti ih zan khat thil thu ih milian hruak tla um theih leitlun dan ah. Thlanhri put ko ih hna ṭuan si lo. Khavek thil ṭha lo von tuah ih zan khat thil thu ih von lian tla kha um theih a si nain khami pawl khan mi hnenah thu a sim lo a ti. Mi in an upat thei ngaingai cuang lo. A van ṭha si tiah kan ti men. Asinain mah rori rori ṭuan ih taimak suah ih thlanhri put rori hna ṭuan ih ṭhangso lian pawl cu kan upat ngaingai. Ziangah ti si, anih cu lian tlak a si, a ṭuan nasa tuk, a taima tuk tiah mi khal in kan upat, kan ṭihzah. Cuvekin leitlun dan ahcun unau a phiatlan zawng in tla kan lian tla si men ding. Leitlun dan ahcun a phiatlan zawng in nunnom tla theih a si men ding. Asinain thlarau lam kan tlan zuam awknak ahcun phiatlan a ngah lo lawlaw. Phiatlan hi len a thei lo. Bawipa in step tete in retsak ih, cumi step by step ka ke kan kar hnu lawngah thlarau lamah kan lian thei ding a si. Taksa lam ih len cu phiatlan a ngah men ding nain thlarau lam kan tlan zuam awknak ah unau phiatlan a ngah lo a si ti hi kan theih dingah a poimawh. Thufiin bung 11 cang 16nak ah mizangzel in sumsaw a nei lo ding, asinain mi taima pawl cu an lian ding a ti. Mizangzel in sumsaw a nei lo ding, asinain mi taima pawl cu an lian ding a si, a ti. Curuangah thlarau lam ih len kan duh maw? Asilole taksa lam khal ih len kan duh asile kan taimak a ṭul vekin thlarau lam khal ih len kan duh asile taimak suah thotho a ṭul a si, hlawt a ṭul a si ti kha run sim ka duh. Cule B.C. Forbes ih a rak timi cu ziang si ti sile, hlawhtlinnak hrampi cu a ti. Pakhatnak ah taimaknak a si a ti. Pahnihnak ah zuam ṭenṭonak. A pathumnak ah pek awknak parah a um a ti. Curuangah leitlun dan hlawhtlinnak siseh, thlarau lam hlawhtlinnak sisehla, taimaknak par le zuam ṭenṭonak le pek awknak parah hin hlawhtlinnak a um a si, tiah a rak sim. Curuangah unau, tuihsun tu ni ah hi thlarau lam kan tlan zuam awknak ah thil pakhatkhat harsatnak tong kan tonmi parte ah thinnau mai lo, beidong mai lo in, cumi pawl hmuahhmuah pah tlang ih taimak suah ih tlan uhsi. Bawipa in kan hrangah kan hmaiah laksawng in retsak ih cumi ngah suak dingin cumi zoh phah in tuihsun tu ni ah tlan uhsi ti hi run sawm aw ka duh. Thufiin bung 12 cang 24 ah hnaṭuan taimaknak in uknak huham a lo pe ding ih zangzelnak in sal ah a lo canter ding a ti. Cule hnaṭuan taimaknak in uknak huham mi a pe thei, mi upat kan hlawh thei, mi ṭihzahmi hlawh a thei. Cuvekin thlarau lam kan tlan zuam awknak khalah taimak suah uhsi ti hi tuni ah run sawm aw ka duh. Curuangah zumtu unau kan zatein thlarau lam ih tlan zuam awknak ih teltu kan si vekin, cuih kan tlan zuam awknak ah mi nun buaipi loin kan hmai a ummi laksawng kha ngah dingin tlan uhsi. Cumi laksawng kan ngah theinak dingah pakhatnak ah in dawnkhamtu thil hmuahhmuah kan hlon siang a ṭul. Cak lo ko ih in tuahtu thil hmuahhmuah kan hlon ta a ṭul ih, pahnihnak ahcun kan taimak kan suah a ṭul a si. Kan tlan zuam awknak ah taimak kan suah a ṭul. Hlawhtlinnak kan hmuh theinak dingah taimak kan suah a ṭul a si timi hi tuihsun ah run sim thei tawk sisehla, kan zate parah Pathian in malza in sawm seh. Amen.